Fia le nganga te whaatalo whaatu ia te o te umalo mafuta ma tangata pakalami nei o le tawa fiafi ma Loabay usi mai alau whaafonga o se whaapoponga nei o tātou tala mai Samoa. O le tawa mua wa tui nātu nei se pola inga mai le malo Samoa e tawa nātu le matanga luenga wa o ngata alunga maanga nuu. Moa o ma whaata ita I umama no whanga lo tu wai nei whanau iti ma pepe po daycares ina ia tāpunia mo se taimi le tu mau. E tō tori la tau le ua maa salomia, le ua whaalia, ua mauso I fua le whaamai o le Misela, e pei o le pepesi Samoa I le matanga le masina nei. O lo ua whaalia o se pepe valu masina, o se pepe tausaga ma masina le matua, ato ai ma se tangata tōru sufit tausaga le matua, le ua maali liu ona o afianga le ni whaamai o le Misela, e pei o na afia ai le tō sfulu limo tangata le antinu. Ai whaatali ai suenga o atu tonu se lau sfulwha o ina atau alo ua vaai ai a unga le nei whaamai. O le temi nei o ua mai ai lapta inga mtanga luenga o soifo malolo ina le mamalu le atinu ina ia wha mole utangia whautuanga ina ia ua nei whaatele ina le pipisi o le nei whaamai Samoa. E pei o le vaai o se fo mai pe a vaai a unga le nei whaamai. Ma ia whaia tui puipui mo so se tasi e le whaia lava tui puipui. Mai le nei whaamai o le Misela talu ono soifo mai. O nisa whautuanga lo a mai ai le awa nei awa I atu ino whaanga I tumu, ma ia malolo le I mai ino whala au mawai o mea tinga. O le whaamai le nei o lo maa salomia o maa fua na pisi Samoan E, o na sangata na malanga mai au kilani, le ana au mai ai le nei whaamai, wa afia I manisi o le atinu. O au kilani le au whamauri nai, wa siria ma le afe tangata wa afia, I le nei whaamai o le Misela. Ini tala mai whaamisinonga, e se fulu talu ma le aftausaga, le awa tui nā tua ia le awhionga te mai tai whaamisino le whaamisinonga mawalunga, ia ta whai maa loli langi tua ala waren. Ia se te mai lima sfulua tausaga le matua le toese, o no molianga le whai ainga whai whaamalosi se itulou, a toi male molianga o sauanga matanga. I le tola ulaunga le nemo ta opu na saunoa I le awhionga le te mai tai whaamisino ia ta whai maa lo, e faisi o ngā sori ngā tūla whono na whai ele nei tama e suafa ia si osi so o pe a fua ia e toa lua te mai tai na ia whaatino ia sori ngā tūla whono nei e lua o le whai ngā ainga whai whamalosi masawanga matanga o loa whaalia I tola o longa le nema ta upai whaapea mai le vai teimi o le aso mua uni o tausanga lua awhesfuruono se ia o atu le aso tolus fula uni le whaatino ina ia si osi le urua I sori ngā tūla whana mua. I se teine, titi o le a inga o lonto o lua, lea nā lua atu e nofo le la whanau. E ale no na whaia I ai o ni sawanga mātanga, I la ua whatu a uma mai o le tā ele. O le sori ngā tūla whano le whainga a inga whai whaamalosi lea na ia whaatino ina, le to o lua o lona uso whaatūla whano. E lua sfuru tausanga le matua e ale no na toso ina atu ma whaata oso I lunga se sofa. Ai whaatino whaamalosi I ai se whainga a inga, sei tu lou. Whaalia le whionga ia te whai malo, na whaamatau I si osi sa mai tai umane I tolua, ia awa lawa nei tau tala I nisi I ana ngai o inga na whaia. O le aso sfuru iwa le maasino se tema tausanga nei, le ana whaamania le morianga le whaia inga whai whaamalosi, whaasanga ia si osi se ilo ilonga na whaia in whaatonu po assessors. O leo ngaonga sori ngā tūla whono na whai si osi di tamai tai lea na a whia I whai ngā inga whai whamalosi. Na iwa ila mai na whawhano lo na maitanga mana te ape separate ai malona to lua mole umi e whamasina. O te mai tai uma nei na whaalia na o la whaalia I ala whamatalanga le whewhe. I toi sa wawari tai to atasi ni me o iai ai mai se lava o le teimi o le pō. E se fulu lima tausanga le whaasalanga a mata e peo na fua e le whaasalanga le whionga e te whai malo mo si osi. Pe taina to e sea tausanga ma le afa o noi tū le lei o lon tangata e peo na whaalia e lato pule nuku mala na whaiwhi au. Ai mai se ai o lona sala mo e peo na whaalia e lana loia. E se fulu tauru ma le afa tausanga na to toe mai ai whaasala a mata le nei. Ma o le au whainga neo tausanga leo le atule si osi to ese. Uno morianga e peo na whaamaunia. Whaasanga ia te ia. E yese ava loa e ono tolopo ai su enga whaai upo exams a whanau a onga. I te tono le atinu e tu ina atu tausanga whaua le whaai o nisi o a onga le o tāpunia le tūmau. A wā lava puipuiga I pipisi o le Misela me se lava
o aonga tutaulanga. Na saunol mi sawa onga ya loa ke ne tisi o la fasala la ma tu stala e ai sa ma no en fai ono tu ina tu su enga fai u ye ta o su enga le ma lo mo fa na o singa fai u pe tai ave foi fa mo mo le ma lo sa mo le mu ma le soi fu ma lo ina le yo fa na wa onga ma le fa ma ina ni o le Misela pe o le pipisi te minei o le aso ana na fi le tu ina tu es fa si silanga me mtanga venga soi fu ma lo ina I fale fa sala lau ina ia tapu ni ai mo se taimi le tu mausa ia to ia se isi fa sila silanga e tu ina atu ia onga a mata uma I to tonu le atinu o le tele o matua le o va ia o lo o leva o le tu ala tau fa nau I le fale e le o to e oni a onga teminei o na nau ta inga ia wa o lava ne ia afia le nei fa mai o le Misela le o masalo mia le mali liwa e to tolo tangata le atinu o ni fa nau pepe tolua ma se tangata matua e tolu su fitu tausanga le matua. Tala muli o whaala wila o mai e la fionga le minister tupe a sili e patu ioti le tau whaua sua ue afu atu le aso mua novema le aso atai ao lea. Na sau nua le fionga le minister le asi itia tau le pensini I le fitu tesi ma le fitu sene fitu tesi ma le o fitu sene ma le lua tala ono lua lo iai I le lua tala ono iwa sene I le lita. O le tiso le asi itia I le ono tala tolus fulu iwa tesi ma le tolu iwa sene mai le lua tesi ma le ono iwa sene lua tala ono iwa sene I le seminei anga I le lua tala fitus fulu ono sene I le lita. O le karasini o le asi itia I le lima sene mai le lua tala tolu lima lo iai I le lua tala fatasi I le lita. Sa asi itia le tawa le sua au I Singapore le masino se tema pe ono whaalia ispe po whamtalanga ma le masina le olo whaatulanga ina I le tawa le sua au mo le masino November I le mawalunga tolu tala Amerika I paelo ma o neisi itanga e afua mai ono se os whainga ma le whaatonu tonu I no whaanga o ngau siama whaamama ina li sua au wo si itia foi tau mo whela ua inga sua au I lunga le vasa o na os whainga sa whaleanga ina ise no whaanga o lo te wina I sua au e le whaamaina o lo whaawa o pe ale whamama wai o le tau al whaatawa ina o le tala Samoa nga I tala Amerika ma ua wha popo I le si itia o le tau e tau nuu ai le sua au I lau whanua o Samoa ma le si itia I o tau mo sua au e whaatau ina ai I to tonu le atinu u. Ia o se wainga nei o to tonga o tātou tala mai Samoa wa lava lau whaafunga ia I le nefo I tula le afi ia tālu sia ia lo whaamli eina lau mai moanga ia I samwhenga e le nisi o mea tupu le ngata le whaamsinonga ia a o to tonu foi ia o se tātou o timu o e ale le vaenga le ua vaia wa matua pepesi al Misela mai pea la aptainga ia I le mamalo se tātou o timu o tautua nā lava ia nai whanau witi wai peia o te whanau whātau sanga I lalo leolo o sili o na afia tele ia I le nei whama I whaingatā ia o puipuiga na pe mtu ina atu o lo lapta ia le tanga luenga tu fuma lolo ina ia manisi o vaenga ia pe an foi atu wale asa se aso ia manisi o vaenga I tua ia le tele o vaenga o tanto I tupa malosi ia I whanua noa I ale anganga ia ona o sawanga matanga vaenga whapena ia pe o na fia I foi ia soi fua maula o nai whanau teine la iti ai maise o whanau teine tala bau ia I whainga whaososonga ti Apollo I pe o na fia ai ia talo sia ia I lalo fole atua o le a tauru ia I se teime tau te vaia wa matoa ia lua I lalo ma oa I na safi e sea lea fo I wha ama I leanga sori ngā tula whono matanga ia o nisi na waengo tātou tala mai Samoa pe a wala whaafunganga a o te iroa la tātou wai sina malalo popo taliu mai wha I wina tātou pokalame tawa fi afi Loabay.